Croeso ato ni, Alison. Fawr iawn. Ti'n rhaid? Da iawn, diolch yn fawr. Neis weld ti'n ôl gyda llaw. Diolch yn fawr iawn i ti, neis i weld ti. Ond nawr ti ma heddi siarad beth i bwydy sydd wedi prosesu, a yn syndod i fi bod yna wahanol fathau o fwydy sydd wedi prosesu. Wel ie, ni gyn gyfarwydd ar term bwyd wedi brosesu, mae'n hen gyfarwydd i ni, ond mae yna derm newydd wedi ymddangos yn y wasg yn ystod y misoedd diwetha, sef bwyd wedi ultra prosesu neu uwch prosesu. A mae yna bryder ymysg arbenigwyr bod yna gysylltiad rhwng y bwydydd wedi uwch prosesu a gorbwysydd, y gordewr, yn wedi yn misg plant. Felly, o'n i'n meddwl beth yn eleni heddi yw symleiddio'r y broses i gyd, a mwyn i'n cael ei gliro beth yn gwmws i ni'n meddwl wrth bwyd wedi prosesu. Reit. Felly, yn y categori gyntaf, mae dyn ni fwydydd crai. Hynny, pethau ni'n adnabod, ffrwythau, llysiau, cig, pethau fel cnau, a llysiau pyls. Dyma chi beth fydden ni'n defnyddio i goginio yn y lle cyntaf. A pethau naturiol yw'r ein nawr. Neb wedi cyffwrdd â nhw, neb wedi gwneud dim byd iddyn nhw. Dim byd ar rhain, felly dyna chi rhai cynta. Nawr, pan ych chi'n coginio, neu byddwch chi'n cynhesu bwyd, i bob pwrpas, ych chi'n prosesu bwyd. Felly, i ni yn prosesu pethau naturiol. A hefyd, mwyn ymestyn hyd bwyd, mae'n cael ei brosesu. Mae'n cael ei gynhesu dymeredd uchel, fel llath, i bastereiddio fe, mwyn lladd bacteria, neu y pethau fel ydy'r rhewi, felly mae bwyd yn cael ei cynaeafu tra bod yn eiddfed, cael ei rhewi, a mae rhewi bwyd yn cadw'r y bwyd yn hirach. Ond chi ddim yn ychwanegu dim byd at fe. Chi jyst yn ei brosesu yn un o'r tymheredd neu beth chi'n gwneud o'r bwyd. Canio yn ffordd arall o brosesu. Prynu'r pethau sy'n cael eu hychwanegu atyn nhw. Oedden nhw'n colli maith wrth? Canio i bod pwrpas maen nhw yn gallu, ond pethau fel pan chi'n rhewi bwydydd, dyn nhw ddim eu weithiau, maen nhw fwy meithlon oherwydd yn cael eu cynaeafu pan maen nhw ar eu gorau a fwyaf vitamin yn nhw. Pethau fel cawsiau hefyd yn cael eu prosesu mwyn i sychu bach o halen yn cael ei ychwanegu atyn nhw. Felly mae rhain yn gret. Wedyn mae yna fwydydd wedyn sy'n cael eu prosesu ychydig yn fwy. Pethau yn cael eu ychwanegu atyn nhw fel vitaminau, grawn fwydydd. Neu ambell i gynhwysyn arall olew neu halen. Nawr, pan ych chi'n edrych ar y rhestr cynhwysion, mae'r rhestr yn eitha byr, a maen nhw'n gynhwysion i ni'n adnabod. Felly, pethau byddwch chi'n defnyddio yn y gegin, halen, siwgr, falle olew, bach o berlysiau, felly rheina wedi prosesu hefyd, ond i bod pwrpas, dim rheini sy'n achosi pryder. Y grŵp nesaf, dyma chi'r rhai sydd wedi uwch prosesu, the ultra-processed food. Nawr, fan hyn mae'r rhestr cynhwysion yn hir, a dyna chi pam mae yna rhestr ar y bwydydd yma. Mae'r diwydiant bwyd yn aml iawn yn ychwanegu pethau mwyn wneud nhw'n flasu'n neisach. Melyswyr, preservatives, cemegau, pob math o wahanol bethau ynghyd a lot o halen a lot o siwgr. Felly, un o'r arwyddion, dylech chi ystyried, pan ydych chi'n edrych ar y bwydydd yma, pan ydych chi'n gweld mae'r canllaw o goliadau traffig, os oes yna fwy nag un yn goch, mae'n arwydd bod y bwydydd yma wedi ultra brosesu. Os y rhestr yn cynnwys pethau chi ddim yn adnabod, pethau fyddech chi ddim yn defnyddio yn y gegin er enghraifft, fyddech chi ddim yn defnyddio cornstarch neu dextrose neu pethau fel yna. Lot o gemegau fel arfer, lot o felyswyr, lot o gemegau. Felly rhain sy'n achosi pryder. A mae hanner y bwydydd mae teuluodd Pryden yn ei fita yn fwydydd sydd wedi ultra brosesu. Waw, ond y broblem yw yw bod y bwydydd ma'n dieddol o fod yn rhatach. Maen nhw'n gallu fod yn rhatach odyn a maen nhw'n llenwi, a pan mae teuluodd falle yn bringo amser, maen nhw'n hawdd i droi atyn nhw. Ond yn aml iawn gyda'r bwydydd yma, yw bod nhw'n fwydydd sy'n flasus, rhwydd i fita, unwaith bod chi'n dechrau bita fe, chi moyn mwy a mwy. Felly dyna lle mae'r bryder i bob pwrpas, a dyna lle mae pobl falle'r arbenigwyr yn poeni. A deith y cholesterol wedyn yn fe wed Dr Anna siarad beth i gyda fach, mae'n gylch yn dweud. Odi mae yn gylch. Felly, ond sy'n rhaid troi at bwydydd sydd wedi ultra brosesu i wneud bwydydd rhesymol, rhai prydiau digon rhesymol sy'n hawdd i wneud yng nghanol yr wythnos. A hefyd, sy'n rhaid troi yn erbyn pethau sydd wedi prosesu fel tiniau neu caniau, a rhain i mor bwysig. Ti'n meddwl bydde fe yn anodd iawn i'r mwyafrif ohono ni i fita yn iach bob dydd, heb unrhyw beth o gwybod sydd wedi prosesu, bys fe? Ond sy'n angen i ni chwaith. Oherwydd dros y canrifoedd, ni wedi troi at fwydydd wedi prosesu, mwyn i fita diet
iach a chytbwys. Ond y pethau sy'n rhaid ni osgoi yw pethau yn aml iawn, maen nhw wedi pacynnu'n ddeniadol iawn hefyd, ac ych chi'n gweld bod yna restr cynhwysion. A ti'n gwybod gyda ambell i beth, ti'n meddwl, os lot o halen yn rhywbeth, ti'n gwybod, er enghraifft, os ti'n cael un crispen, ti'n moyn y pecyn cyfan. Wyt. Hei bos, Ti'n gwybod, ti'n moyn mwy. A mae'r cyfuniad o siwgr a halen a braster yn gwneud y bwydydd yma mor ddeniadol a mor flasus. Ac yn y diwydiant bwyd, dyma chi mewn ffordd i her nhw yw'n cymell ni i fita mwy o'r bwydydd yma, mwyn bod ni'n prynu mwy o hynny. Of gwrs. Ie. Reit, ti di bod yn coginio pethau sy'n resymol, Resymol. yn rwydd iawn i wneud sydd ddim yn defnyddio pethau wedi i Gor-brosesu, ond Ie. sydd yn defnyddio pethau o'r freezer, pethau di'r rhewi. Felly, yn syml, yr un cynta sydd â fi yw sglodion a byth o pysgod a pys. Y pys wedi rewi, ond maen nhw'n llon vitamin E, llon ffeibr. Taten syml iawn, gallwch chi ddefnyddio tato melys os ydych chi moyn fan hyn, ydych chi moyn rhywbeth gwahanol. Bach olew ylewydd, ny'r unig beth sydd arnyn nhw. A wedyn yr un sydd wedi prosesu ychydig yw'r bysedd pysgod. Os ydych chi ar rhestr cynhwysion, neu gyd sy'n nhw i brwsio'n bara, a wedyn ychydig o liw, ond turmeric, dim lliw artificial. Okay. So chwiliwch mas am bethau naturiol, dim artificial. Okay. Yr un nesaf, rhwydd iawn pryd canol wythnos, wedi fydd y blod fresych o'r freezer, mae'n rhesymol i'w prynu ac gallwch chi dynnu rhai mas yn ôl y galw, un peth arall sy'n dda iawn am beth ydy'r rhewi. Cluniau, ffowlyn, rhesymol, mae'r pryd mae dan 5 pint gyda llaw i fwyd i teulu o 4, a wedi defnyddio tato, wedi giwbio a winwns, perlysiau, beth bynnag chi moyn. Wdw'r curry, os ys yr un beth sydd â chi. A wedyn y blaen, hen ffefryn, taten bob, beans a caws. Sy'n byd gwell na hynny. Lot o ffeibr yn y beans, a'r taten bob, bach o gaws ar ei benne, protein, a mae hwnna'n ddigon resymol, llenwi boliau, gret yn ystod y tywydd yma. A spag bol. Spag bol. Ond tin y tomatos. Fantastic. Codi gwant bwyd yna nawr, fish and chips i fi hyd yn oed y meddwl. Alsen, diolch yn fawr iawn i ti.